Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. West Karbi Anglong pen Meghalaya atui hoilok apilar lang pangap chombang atum pen bomb blasting ponsi apilar simi aduk-i pacheplangdet. Team Tiger NGO atum pen chepatiri piponsi Diphu Medical College and Hospital along gari parking lapen ke rat atum kedam kevang kacheleng adim along longle kethok pon. Karlitang Namrata Engtipi lapen ke karlitang Josia Das atum aphan apran karmutet aputhak CBI patarlip nangji pusi Congress atum pen kechesong asai kedeng pon. Karbi Anglong Sport Association atum pen chepatiri piponsi Summer Athletics Game 2025 asai kedeng pon. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Karbi Anglong adui hoi kedamtang 1951 aningkan ahut pensi adui hoi kachepangthek aphan langroi langjeng mate natural boundary lapen ke kachepangthek pameji aphan pusi pillar semi som ponlo. Lasonsi West Karbi Anglong pen Meghalaya adui hoi along pen semi natural boundary dolo. Laso along semi pillar semi som pon thulo. Lapen lahai pillar pini arni anta dolang. Bonsemi lang pangap chombang atum pen Karbi Anglong alongle nangkecheraidetji aphan kabor-i Karbi Anglong arlo nanglut choksi Tapat Karbi arong rat atum aphan batai batai kether kehap kathengkheng semi dopik anlo. Bonta adui ahoi along kedo Karbi arat atum ta methang alongri pu kachinghon pen adui ahoi along semi kacherekom dunji aphan arjap dunthiplo. Lang pangap chombang atum pen nathengkheng ahut Karbi atum arit amen du semi me kekai pon ta batai dopik anlo. Tapat havar arat atum pen semi ningkan esek aphan sai chutuki asok along mate sok-e tang adim along semi lang pangap chombang atum pen kephu kerot ponsi phainu pilap anta dopiklo. Lapuson thakthak si kedamtang Jangmi niphai ingkoi thengkheng thulo. Laso ahut West Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi along pen kesom pon apillar sitame lang pangap chombang atum pen kephalangnoji aphan bor-i ponlo. Bonsemi lapuson ketheng abangke phalangno-edet jok pensi bomb pen pusot blasting pon thusi labangso apillar kesom pon tang semi kephalang pachet-ilo. Labangso aputhak semi adui ahoi along kedo Karbi arat atum pen chenglok Karbi Anglong raikom sakhi atum pen cherap chetusi adui ahoi along kesom pon tang apillar kephengno adim along an kehumri asai deng pon. West Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi along kedo Karbi arat atum ke jo padap semi kephere pensi do pon thak nanglo. Athe komantu pune lahai chombang atum pen puthot nangthengkheng thuji pusi kephere pensi kaike mata okchung hurlo. Lasi adui ahoi along kedo Karbi arat atum semi Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok Karbi arat atum semi nangcherap nangchitu dun tha pusi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan choningri pon. Lapen ke non adihu chombang atum nangthengkheng ahut abangke lahai pillar semi phalangno tekang-etlo. Lasi pillar jongsi ave lapen adui ahoi along chepangthek ponji aphan thangnat asimbon ave le putangte kacherekom dunji aphan ta kesung dokokpo. Lasi prapjin pen semi adui ahoi along chepangthek ponji aphan ke kethirdip apillar kesom ponji abang akenangsotlo pusi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan adui ahoi along kedo arat atum pen choningri pon. Tapat pen Barnas Bey, Karbi Longri Abirta. Tangte patuve ajo jirlo apor ladak nanglitum arong Meghalaya lapen Karbi Anglong adui ahoi apillar otlangno chomang atum vangsi ladak blasting pen labangso pillar nangpaphukdak pu alam aputhak ko-an ahoklo nangli than pachini tha. Ahok mane lake poilo media atum aphan ta laso alam nelitum harilo. Lasi abinong ke atumi, ani vithu atumi penang baji hini alom pen ke-aplo halaso adim pen ke-uprup si keton kelang pen dokok nang si bahak daklo, ke-upruplo hala pen det ke tuve ajo baji kep alom si arki dolo, laso dap nanghumrilo, labangso pillar dak helo ke adimlo, non achet la theklong thonglo, labangso pillar achet adimlo nelitum arjap thonglo, lake dak lang ketok adimlo, Tapat arong aling adimlo. Lapu pen ke pu lang keroi pen kevang alangroilo, pu abang ke pu nelitum Tapat ahin pen kevang alangroi, labangso kachetok adim si aphrang pen labangso pillar dak elo, lang pet pakrebuplo lapen det aphi arni kadongdung pen Tapat si dobomlo, patuve abang ke baji krehini alom ke labangso pillar chomang atum la pangap aso nang-ap dakdakdetlo, lasi non itum keton kelang anum pen itum rongsi pen nanghumrise ladak non duphronglo, lasi nangtum ta theklonglorlo labangso achet ke, pillar achet ke. 51 ningkan si nang-i tahai nelitum bihek hak na. Pen lapuson a pillar ason thakthak chu kedamtang ningkan pusitame chomang atum kaphangno ason do ma ladak? Chomang atum kaphangno labangso area ke thekdam longpet pes ta kethom bak doji, non ketheklor ke lahei lo, ihak ke chomang atum apdetlo. Dak helo kai chelang chelangver nelitum rong pen ta, seta non ke patui nang-apidaklo, avedetlo. So pillar aphan ke nanglitum kosonsi nangpethe phri ma pu nelitum pen. Nangpethe thu serak aphan si chiningri parpiklo neli rong asar pen ajok. Nelitum ke aphong aphong ta pubomlo, pinpor alo ta pidunbomlo, lasi labangso pillar nangke kapethe aphan abang si nelitum rong pen abang, rong ahui pen abang ke nelitum nenghang parpik alam ke lahelo. Athema kadokave rong ason ta labangso pillar aphan nelitum rong asar atum aphan kaike ta inoso angson se nelitum ta ave thekthe thangta setame nelitum kachiningri anchot lapen ke nelitum birta nangpi anchot keklem ni ke nelitum ajakong ave. Sure. Team Tiger NGO amahang pathekdet pen ke keduk kesung arat atum aphan kerap pajirponbomlo lapen ke Diphu Medical College and Hospital along pen seme kedukdet arat atum si kechelangbom atum aphan akejoi pen avi seme kerap pajirdunbomlo. Lasonsi Diphu Medical College and Hospital along gari motor kepasangver adim lapen ke rat atum kachelengver atovar along seme tovar keheno parpik ajok pensi masabak arve kejanglu putangte langbung langphet saide titi. Laso ajok pensi kesung ke-un-e aphan kepon kechevan seme kesung chetong nangkok titilo. Team Tiger NGO atum pen labangso alam chinisi Team Tiger NGO atum pen amethang akhei adat pen Jakong niphai 27 arni JCB chepon pensi labangso atovar along pen seme arlong sangti kethok asai kedengpon. Team Tiger NGO atum pen lapuson Diphu Medical College and Hospital along mesen asai keklempon thek apot Diphu Medical College and Hospital ahin pen seme Team Tiger atum aphan kachoro pajirpon. Team টাইগাৰত বহুত ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আপোনালোকে আজি ইয়াত আহি আমাৰ ডিফু চিকিৎসা মহাবিদ্যালয়ত আহিছে, দেখিছে যে আমাৰ বহুত দিনৰ পৰা আমাৰ OPD, IPD আগত য'ত আমাৰ পাৰ্কিং স্পেচ আছে, তাত বহুত মানে পানী, ৱাটাৰ লগিঙৰ ইছ্যুজ আছিলে। তো আজি টিম টাইগাৰ নিজৰ ফালৰ পৰা আহি ইয়াত JCB আনি আৰ্থ ফিলিং কৰাই আছে। তো ইয়াত not only আমাৰ ইয়াত মেডিকেল কলেজৰ কৰ্মচাৰী বা ইয়াত আপোনাৰ ইয়াত বহুত জাগাৰ পৰা আমাৰ পেচেণ্ট আহে, ইয়াত গাড়ীৰ পাৰ্কিঙৰ প্ৰব্লেম, ইভেন খোজকাঢ়াৰ প্ৰব্লেম আছিলে, because ইয়াত বহুত ৱাটাৰ লগিঙৰ ইছ্যুজ আছিলে। চ' হোপফুলি আজি এই কামটো কৰাৰ পিছত আমাৰ ইয়াত বহুত মানে প্ৰব্লেমটো বহুত কমি যাব। Thank you. Kedamtang arni sitame Team Tiger NGO atum pen ke rat atum kesung keboi along sitame cherap chetudunbomlo. Lapen kesung ke-un-e along pen sitame un-an pen ke cherap chetudunbomsi avi sitame akejoi pen pidunbomlo. Lasonsi Diphu Medical College and Hospital along sitame tovar keheno thekpon longsi rat atum kedam kevang kesung pen penan chetongpon nangkoklo. Lasi Team Tiger NGO atum pen sitame methang akhei adat pen cherung cherek pensi labangso tovar keselangpon asai dengponlo. Lapen kevang selang arni sitame Team Tiger NGO atum ke lapuson kedukdet arat atum aphan un-an pen ke cherap chetudunji. Team Tiger NGO atum pen ke khei dhorom party alam chipupi pin pensi rat along kesung keboi along sitame arjapdun thipji pusi Team Tiger NGO a chairman Dhonsing Kramsa pen pachinipon. Medical College along dak ahongjai pusi pupo, laso along klam along parking zone. Dak nanglitum theklonglo, dak West East Karbi Anglong mane ba kaprek kaprek a district pen kevang atum anta dak sina chelang aphan vangvang. Sitame dak headquarter dokok pen tame ladak Medical College along lason condition kaheno ladak. Gari ta solai un-e, lapen ke cycle ta vek un-e, lapen especially patients lapen doctor staff atum kedam kevang tame siksak piklo ladak. Lasi nelitum lahai theklongsi mathalo je Team Tiger NGO hoi pen at least la keklem-o keme pame-o ke thekthe nelitum athe tangka poisa alam dokok. Ladak nelitum mathalo je sand gravel asapso ta vansi ladak laso along klam along sand gravel earth filling korilo pulotangte, pachiklamlo pulotangte, gari kedam kevang aphan ahubidha doji, lapen ke patients kachevan, delivery case, lason mane serious patients kevan ahut, ladak kasiksak dopik. Lasi ladak pini nelitum pachiklamlo, laso kapachiklam along jongsi non puthot kedam kevang atum aphan pudamlo pulotangte isi akejoi dopo. Lasi nelitum mathalo je labangso area ko-an abang kangkethe pini pen kechenglo, lapen non kevangji lang arni tame pini dor an abang pini klempo, lapen kedorde an abang nelitum dak keklem petanglapji, athe dak headquarter alam do. Kaprek kaprek a district pen kevang tame dak ilitum Karbi Anglong aphan nangchethan pon dopiklo laso ahongjai along system do. Nelitum angbong asap sap chirungsi laso atangka asapso collection pensi nelitum ke laso sand gravel namsi pini dak public hubidha kelongji aphan, by staff, doctors atum kedam kevang, public kedam kevang, patients atum kepon kevang, kejoi vanji aphan pusi nelitum dak earth filling pini peklemlo. Lake nelitum Team Tiger atum si peklemlo. Lapen la anchot ta kalilang, non kevangji lang an tame nelitum komane keso, komane avi kipi kenangsot pulo tangte nelitum pidun bomji lapen un an ke kedamtang chiklo jon phli jon pho aphrang tame nelitum party, jati, dhormo lahai nelitum langlepin pen nelitum pidun bomlo. Nelitum Team Tiger rat aphan, rat ajoine, longri longpat khei ajoine, jati dhorom chivepin pen pu akemang nelitum dosi nelitum kedamtang an tame blood donation pibomlo. Lasi nangcherap nangchetodunji abangphu bangphi an tame do pulote nelitum along avi kipi along tame alanglitum nangchipidun asonte neli meparji pusi choningrilo pen. Jakong niphai 27 arni Karbi Anglong District Congress Committee atum pen chepatiri piponsi Karlitang Namrota Ingtipi lapen kekarlidang Joshua Das atum aphan aphan karbutet aphuthak CBI inquiry padopek nangji pusi Karbi Anglong District Congress Committee asai hem thengno along kachesong asai kedengpon. BJP হায় হায়। হায় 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 হায়। BJP হায় হায়। হায় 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 হায়। We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Justice for Namrata Ingtipi. Non BJP kachari bom ahut ke rat atum ta kejok ban ave tanglo. Sur atum ta kedam kevang aphan isi kephere meme asonsi nangmandetlo. Lasi rat atum masmi kamatha chelar nangpo pusi Karbi Anglong District Congress Committee amaiphu Raton Engti pen pachinipon. Ke, jihetu BJP sorkar vangdet pen abangke konatlo four pillar of democracy ke karjap kelong lang. Non judiciary anat ta avelo, executive anat ta avelo, lapen pu jitu nanglitum la media anat ta avelo. Lasi kematha nangji, kadokave ta keparsik nangji. Lapen kaprek kaprek a-meeting along jongsi lahai alam arjulo pulote bang law and order atum amethang akam si klembomlo, kangsai kelongvekpo pusi pupu. Puvoiphit sita laso answer abang klangtedet, laso alam nangli nangpaklar-ik dak tha. Isi alam abangke kematha nangji abangke lahenlo. Ajat non BJP along dolo pute hedi, non le corruption kedo atum ante hedi, hala kopi asap pen alangtum along isi detergent do. Hala pensi kadokave cham lappo, pangthir lappo. Halason man medetji pu he. Nanglitum hana arjulo, lasonsi manbomlo. National level along tame la-an anak ghotna kedo di. Halahai atum pini arni ta akangsai pi halatum an nem ma. Nem dek. Lason dak thasi dak ta chiplang. Ta alangtum klem noi klem klem noi. Laso a-record kedo aphan ke nelitum ke protest bompo, mo arnisi apor chelarlo pulote alangtum government ta permanent kali. Pirthe along ajat ta permanent ave. Lasi aning kehang aling ason klem abang ni. Non abangke latum abangke recho ason. Tuliram Ronghang ke recho si chitim. Halaso recho chitim ason matha nangne. He is not everything. Democracy along ke public is everything. The power lies with the people of Karbi Anglong and in general. Lasi individual along ave. Lasi alang matha nangji, mo arnisi akangsai do ajat his tame. Lapen sir, labangso alam nangli solangdo Karbi arat aphan non laso ghotona ghotidetlo lapen next kevangji lang aphan nangli kar. Lake BJP sorkar jitu kedo si aghotna bom, law and order atum abangke government atum kopisi, jitu a-direction do. Karbi Anglong Sport Association atum pen chepatiri piponsi Summer Athletics 2025 apharman kedamtang niphai 29 pen Jakong niphai 31 arni an paman ponji. Arta ningkan 12 pen arta ningkan 30 atum aphan panong piponsi adap porphai 6 pen pangcheng ponsi adap porphai 8 an lapen ke anerlo porphai 2 pen arni kangsam porphai 5 an than ponji. KASA pathu aklam along lapen ke Hanjanglangso Sport Association pathu aklam along ponsi than ponji. Labangso Summer Athletics Camp along kacharlidun atum aphan semi Assam angkang along Athletics Meet along semi chepatedun longji pusi KASA Athletics achunbang Rajen Rongpi pen pachini pon. Klardak alam kechiniji aphan contact number 801177622 6, 801129176 lapen 8472991889 along humri iknon. Bokajan pen Gibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dome thakme, kardom.